Wangalizi wandzani wahe page ya Facebook ya Alkomoria, nyi mwazoweya hadja ha uridunga harumwa ye page ya Facebook. Nyi mko ridunga harumwa ye site internet ya Alkomoria, nana ye YouTube ya Alkomoria, ndo mwenesanu ukaya ezidhiranda zinu izo. Ngaridjihundrao harumwa ye poro ya Moroni, ngamdjuo ukaya ye crise yarema harumwa ye ntsi, ngasi takriban zilera 30 wa shay'un. Holiho nda zinu, karidjadjo djuwa rilale, madjama nge pasa wa Komori, wadjo djuwa zidjiriyo, ilera nda ilawiyo. Mwenesanu ukaya ngasina takriban dakika 20, ndo windji, dakika 10 exactement, ndapvo wasa waroha magari mayili ya mwando, yaani mabeni mayili ya mwando, yasa yabali ya mafura, yaendelea hapvwa dju, ili yashinde yaunishiye wa Komori o mwenje, handani uka ngamdjuo ukaya ngapvo crise ya mwenje, rangu ndo usiku wa djana, makhsus ndo harumwa o mdji wa ezi wa Moroni. Yapvo lera nda inu iyo, rikandza djeri hakikishe ukaya mdjuo ukaya ye meli indjia. Tsi mpaka nimwambiyeni ukaya mwishi ye mudiri jimla wahe daula ya hydrocarbures, harumwa ezembawa za matangazo, minhu nda Alkomoria ni wadjau rihundru bahati rika yapvo. Haonesa usikitifu ikao ndo wadjiri, madjama ye meli indjia, eze motori zo nne zihundru bahati mbi zimenyeha. Ye meli ikao uroha, ikao makati yanu, ngaridjuo kisha kangiyo baina ya Midjomani hwenda Mitsamihuli, Omoniho. Ye meli, waka hwenda mna meli mtiti, yende yarenge mafura beko ha mashashi, ili yadje ya dépanner wa Komori leo, maudu yadodja hamba pvinu na namna ye meli inu idjo rengelea ze motori, ziredjei harumwa ze hazi zahao za kamalada. Haizo, hama nde namna ikao ngamonao ye makati yanu, pvanu ridjondra waridjondra ho poro, sha, ha mesures za sécurité, karina udjuwa ritsengelo pvahanu ye mabeni ikao ndo yaliyo, o pvahanu ye mna meli ya, meli pvahuwao iliyo, ruhusiwa rihime hule, e namna inu, ili rifanye hazi. Karishindi riparisa madhwamana wa hydrocarbures, hau mamwe wa Sonelec warongowa ngedjoka ndjema. Eka karidjashinda, sha ndo mwenesani ezidjiriyo ye makati yanu uka ngamonao, yala mabeni. Ikao ngapvo mabeni ya nyumeni, ikao mudiri jimla wahe daula ya hydrocarbures hayavumbuwa usiku wa leo unu. Yahisa ngao tayari. Wahisa waroha mabeni mayili ye makati yanu. Ikao ye mabeni matsanu yanu, mabeni ya nyumeni, mabeni matsanu ikao yawaswili djana, sha holiho nde crise yarema ye ntsi, ikaya wadjibu elera nda inu iyo mabeni yanu yafanye hazi kama dhwani hama ngadjo kabwa nyiso harumwa ye masiwa, sha, samahani, yazilwa ili yafanye hazi, e masihu yanu yapvehe mafura, haina pvahanu itsoka uyontsi, ipasao e mafura yapvehwa, sha handani, mabeni mayili ikao yaroha, ikao yabaliwa ni moto za majeshi, uka izo ndrongoo zendao ha uharaka ni dépannage, ili yashinde ya alimenter ye ze réseaux za mwenje rangu, ili wandru wadjo fikiria hundra pvo tasi, pvatsike tabu za mafura harumwa eze station. Haizo wangalizi, hama nde namna ikao ngamonao, hundru poro ya Moroni. Karitsi hule tsaila ne pvahanu mabeni yapvahuwao ye mafura, ani ndo pvahanu ye meli inikao ye mabeni mafura. Sha ha uhifadhwi, yaani ha mesures za sécurité, karidjadjo djuwa ritsengeleye exactement pvahanu ye mabeni ikao ndo yaliyo. Sha rishinde rimweneseni ha mukhtaswar mufidu ya ukaya ye meli isa indjia, ola mna meli ikao hakaurenga ho melini. Ili ishinde iwaswili harumwa ye poro ya Moroni. Ye mna meli hahisa, samahani. Ye mna meli hasa hashindi hahudhuria, ngamonao ye cortège ya mabeni ya hydrocarbures, yanu, wadjau hata mabeni ya mara yekao, wahana station za nafsia, wasa wandjia ho poro. Lera nda inu iyo ngapvo beni la raru ikao, hama ngamonao, mbese bekwa hahule. Ele beni la raru linu ngalirohao. Haina beni ikao ngalirohao, ngalibaliwao na hifadhwi. Ili ishinde iwaswilishe ye mafura pvahanu ikao ndo ya ladhimu ha uharaka. Ani tsi ndrongoo za ukaya ye mafura yahundrwa ni ajali sha ndo ukaya wahundre nafasi warohe. Apvo haizo wangalizi, ndjo kaya ze telefoni, e mirango pvo trase miro ketsi namna ya utoshiza. Sha ndo ushinda rimweneseni ukaya zilera nda zinu izo, ye mafura yahisa ngapvahulwao. Ngadjo ndjia mu station, wasa waroha magari mararu, ke magari mararu ya mwando yanu. Kale dzima ngalirohao apvaha inu. Sha ndo sake magari mararu yasaroha, yanu ngaho biriyo harumwa le daho la Sonelec. Ili lishinde lipveshe wa Komori wo mwenje ye masihu yanu, hauka ngamdjo kaya ye Komori rangu ndo usiku wa djana, ye kapitali yahe Komori rangu ndo usiku wa djana, sabili za trasi, watsuka mwenje, wenyi ze chambre froide walembeleya, wenyi malaho walembeleya, wadjau wenyi ze boulanger walembeleya. Yapvo ndo onesa ukaya ye makati ndanu wayo, kapvatsi hata shaka, pvana zilera zishashi, o mdji wa ezi haurambe Ngazidja ngedjo honishiwa, holiho nde tabu ya mwenje ikao ngeremao o wakazi ye makati ndanu wayo. Apvo ndo waza zilera zishashi, hau dakika shashi, ni hamwa mengo hwenda, aminio, hau ngarihisio, hau ngaromba ukaya beseye, o Komori ngedjo honishiwa holiho ndizo riwonao, ukaya magari yasa yaroha mararu, makamio, e mahuu, yasa yatria e mafura, yaroha randzi le makati yanu. Hapvo izo wangalizo, karidjakana zindji za umunishiani, makati yanu, sha ndo tsoka djarimoneseni ya ukaya e mafura yahisa yapvahulwa, zilera nda zinu izo, ola mna meli mtiti ikao haka urenga e mafura rangu ndo harumwa e meli nkuu, ikao ngamdjo kaza zindzanisa rangu le trasi, hudje mitsana, waswili le djio hata mpaka ne masihu yanu. Apvo mtrangazadji kadjadjo djuwa yalale. Lazima hamani namna ikao ri makhsus nde mba matrangazo ya Komori, hauka rimwonesani e conférence de presse ya e mudiri jimla wa hele la hydrocarbures. Wadjau rimwonesani interview ka harukubali ya ha hafla ye mudiri jimla wa hele la Sonelec, Swali Mohamed Djunaidi, haonesa pvahe ze rai zahahe, ikaya wadjibu, haukaya mdjo kam, karidjwa rilale, karidjwa rivumwe, haukaya sontsi pia, wandru walembele, haukaya, hauka mdru kaya kale twaifa ngilo ipvilili dju, eze farka zeka zika mbili. Yapvo inde mahana mtrangazadji, ye udjuwa yarohe masihu manda yanu, yarentsi haina za urantsi, ili yadje yaonese namna eze hazi zifanyishihao. Bapvuni pvanu rilio wadjau, be kwa mapicha ngao mayi, katsi namna tsaila sha inu dépannage ya gasoil ikao makati yanu ngazikeyao harumwa e meli nkuu ikao nde ndo yasise, nde isisa ye mafura. Ya, apvo wanu pvao ngwatapilao walo iho ha haraka, wawanike mafura ni walo melini ka nde shala, hau nde groupe, kao zipatsiwa iho, hau dépanner, hau ntowe mafura. Inamna kapvo rangu siku masihu yanu, wanu kwana ulala, hahandza wafanye ze hazi zinu. Haizo wangalizi watukufu wahe Al Komoria, ndo mwenesani ya ukaya inu namna ya umakinisho wa Komori, makhsus ndo walo hule ya ukaya pvanu na muda mshashi, o mwenje ngodjo redjei, hama kama laada. Ika wadjibu, yo shinda ridje, harumwa ye poro, sha, ndazirambwa mesures za sécurité, karidjadjo djuwa riwaswili hata pvahanu, e mafura yapvahulwao, au djihifadhwi wadjau, na uziya ze balbala, zikao wandru djuwa hwenda wasindihwa, wazilwa, waredjeziwa, rono afdhwali, rimweneseni ha mukhtaswar mufid. Izo ikao nde zalaiya. Magari mararu ya mafura yahisa yaroha harumwa e poro ya Moroni, nao yabaliwa ne hifadhwi. Makati ndanu wayo mirondo ya magari ya mafura ikao minhu nde magari matsanu ya hydrocarbures ya nyumeni ikao ya dédouané wa usiku wa djana. Numéro raha kadjakaziwa sha ngafanyao hazi ye masihu yanu ili yaunishiye o wa Komori ye namna ye hawa ya mafura yandzo iziye, ha hafla wakaya zinu pia hahandza watowe she hidze ikao shireme rangu ndo usiku wa djana, sabili za trasi harumwa mdji wa ezi wa Moroni ngapvadjakaya mwenje, itsoka uyontsi. Ino pvanu ikao, ikaya wadjibu, ridje rionese wa Komori ye namna ye hawa iliyo ye makati yanu, haukaya ngaridjadaza, rizionesa harumwa ze mbawa za matrangazo zontsi pia, ye Mkomori hatabiha tabu ya mwenje rangu ndele trasi la djana, makhsus ndo wakaudjihundra harumwa mdji wa ezi, haukaya le bavu la Mitsamihuli, wahundru bahati, waunishiwa usiku wa djana hata saa 6 za masihu, ilo tsi bombeyo, haukaya o mwenje udo henda hazi lera, hata lera wezia, sha ndo wonesa ukaya wahi waunishiwa mbapvi, o mdji wa ezi rangu ndo pvo sabili za trasi la usiku wa djana, o mwenje ngodjakaya. Abadan, aswilan, ze tabu ziendjeza, haukaya mo station wadjau ye mirondo izidi, tsi bahi ze tabu za magari ziendjeza, kwa wakati na djaba ntsibiri Caltex, magari wayo, maranya ngwao wendji, heni Mungu tsaho mba gari yendzahe. Sha ama tabu ya mafura uya kaya, hamwa ze station wadjau ngedja toshiza magari yashinda fanya hazi, hama nde namna ikao ndo wandru wakahutajia. Be kwa hunu, ba mzo za station wakana essence. She magari mendji, ngamdjuwa uka magari mendji yafanyao transport harumwa emidji ndze, yaani magari ya gasoil. Indo pvahanu ikao emakati yanu ripviri. Ha muhtaswar mufid, rimoneseni ehawa enamna ikao nde iliyo. Inu namna ya hashirisha wakazi wa Komori. Hena mndru yakaya hule, yakaye makini, eroho ikinayi, yakaya ngudjo shinda yahundre mnadoza wa mwenje, yaunishiye. Bon, emakati ndanu wayo, amdhwani hama ngasi hule, ngasi hule kabisa. Sha ngamuamini uka omwenje usa uredjeyi, harumwa ye Itsandraya. Mdhwani hama ngamonao wana mwenje washashi. Sha omwenje usa uredjeyi, harumwa ye Itsandraya, raha ntsina unika uhakikifu. Harumwa ye shaka ngwonao wana mwenje tsa wanu walo hama wadzindzanu monao. Itsandraya isa yunishiwe lera nda inu iyo. Yapvo ngamdhwani hama wa omdji wa ezi, ukaya ngami midzuguni kabisa, midzuguni kabisa. Omdji wa ezi raha omwenje ngodja waswili. Sha ndo wesa kaya Itsandraya, omwenje wasa waunishiwa, elera nda inu iyo, ngamsona mniswami, uka ngamredjeyi dingoni, ili nangaliye pvo harimwa mdji. Uka omwenje ngoniwa, sha ngamdjo kaya pvanu, emwenje nika ngoredjeziwa, wo ndo wenda hanahiya, ukaya wo ndo wenda wehesa harimwa transfo, transfo hata wawaswili. Izo aminiyo, emakati yanu, ngamhakikisho, ya ukaya Itsandraya ya dju, ya ukaya pvo ndo poro ya Moroni, ngamono Itsandraya ya dju, bese katsi shindi tsivure zoom ngamdjo wona wana mwenje kango hamanyora. Sha Itsandraya isa yunishiwa emakati ndanu wayo. Yapvo ngarlindao ze transfo, ani pvanu pvalo ze disjoncteur pvanu wandru wakoheze mwenje, harumwa omdji wa ezi ziheziwa. Sha ngamonao harumwa omdji wa ezi raha, karina omwambiyani ndrabo. Sha hunu poro riliyo ngaronao Itsandraya ya dju, omwenje usa unihwa, ngaronao ebaina ya Salimani, Dzahani 2, eka ridjo angalia Dzahani la Tsidje, hunu ronao, ngaronao ebaina ya wela ya Itsandraya, nana Ntsudjini, emwenje usa unihwa. Haizo wangalizi watukufu wahe page ya Facebook ya Al-Komoria, ridjihakikisha, ngarimakinisho wa Komori ukaya omwenje usa wandisa uredjeyi hama kamalanda, harumwa ye baadhwi ya mabavu, na ulindiya harumwa omdji wa ezi uredjeyi hama kamalanda. Makati ndanu wayo ngamonao, yaani magari ya hydrocarbures, wahisa wapvahuwao mafura. Karina kaya wale, wakaritsoka handza djeri unishiwa Komori, wadjihundrao hule, makhsus ndo watsohesha harumwa omdji wa ezi, ya ukaya humkiniha, masihu yanu pvao, waunishiwa omwenje. Yapvo ina kana fikira ndziro, ya ukaya mna telefoni. Telefoni yahahe ngayidjaka ushindo charge, yapvo ngamdhwani. Ame makati yanu ngapvo wahisa wandisa ono mwenje. Makhsus nde Itsandraya ya dju ikao ngaridjihundrao. Haizo wangalizi watukufu wahe page ya Al-Komoria, nyi mwazoweya kanyu ridunga harumwa ye YouTube yahe Al-Komoria, nana ye Facebook ya Al-Komoria, hudja ye site internet ya Al-Komoria. Unu mukhtaswar, unu na mukhtaswar wa rakodja rimoneseni harumwa ye poro. Haukaya wandru pia wandra waka ze muo zikazi zilembeleya kabisa. Apvo rishindi rimoneseni. Rishindi rimoneseni ya ukaya makati yanu mwenje uredjeyi, ngoredjeyiyo ha mabavu, ukaya Itsandraya wasa waunishiwa omwenje. Apvo ngarilindao, andika tsamba nde Itsandraya, apvo nde Itsandraya dju yo nunao. Ukaya ngamono le bavu la Itsandraya dju, omwenje usa uredjeyi kirasmi. Ngamuamini ukaya hame bamba ya dju wadjau, omwenje usa upvehwa, ukaya ngamono, ngamdjuwe midji namna ikao ndo yakantsi. Yapvo hunu niliyo, ngamono hama ebamba ya dju, na mando bamba ya dju. Hauke hunu Dzahani la Tsidje hwenda, sha ngamoni kama hunu bamba ya dju, omwenje ngwendao na uredjeyi. Sha hata mpaka ndapvasa harumwa omdji wa ezi, raha ngodja unishiwa, aneno ikao ngwa ulindiao omdji wa ezi, waunishiwa mwenje. Haizo wangalizi wahe Al-Komoria ndo monesa nuka ye makati yanu, rangu nda hunu poro ya Moroni, wahisa pvaroha makamio mararu, ikao makamio citerne mahuu kabisa, nde makamio mararu mahuu ya hydrocarbures, yahisa roha na mafura, hauhubiri ha handani. Ndo mwenje uredjeyi hama kamalanda, ye mabeni yontsi pia yasa yahimi ngamuamini ukaya ze station ipasa zitrinwa mafura masihu yanu ili washinde wahuze, apvo mdjo kaya pvwate masihu yanu ngadjo huziwa, ili yashinde wahubiri owakazi wa Komori, makhsus ndo wadjihundrao harumwa omdji wa ezi wa Moroni. waunishiwa mwenje, apvo relewa ukaya e Ngazidja yaka utabiho mwenje, baadhwi ya mabavu wahisa wandisa wapveshewa o mwenje, randzi nde makati rizambao yanu. Ngamdjo kaya e Sonelec, apvo ndo henda, ha poto, ha poto, hezo mwenje hambapvi, hambapvi. Samahani. Ili washinde waunishiye o wakazi o mwenje namna ikao ndo wahutajiao. Haizo wangalizi wa Al Comores, ngaridjo uziye mapicha hatru, rangu nda hunu la douane ya Moroni, ikao ngaridjihundrao, ili redjei ho makazini. Hamwenesani ya ukaya linu tsi bombe yo, eza djiri usiku wa leo unu. Tsi ndrongoo ikao Mkomori hakauzihutajiya, tsi ndrongoo ikao Mkomori hakauzilindiya, uka ze lawama riri harangwe mudiri wahe hydrocarbures, hakaya Wakomori wamlaumu, walaumu e mudiri wahe Sonelec, waonesa uka ngapvo wakaona matabiri, zinu ndrabo, mafura kana upvahulwa, haina mndru akana ruhusa ya djitamke holiho nde namna ze ndrongoo ikao nde zidjiriyo. Ngaridjo uka wendji wakaurumia telefoni usiku wa leo unu, wendji zo tsi groupe sha nga wakahenda harumwa ze loteli mbali na mbali, wende wa charge telefoni zahao, no ikao kazidja paro mkiniha harumwa entsi, ani nganu wadja kauhisi udubilwa ha ghafla ndrongoo hama nda zinu wangalizi. Haizo ye makati ndanu wayo, rimwenesani ukaya, harumwa la douane ya Moroni ikao ngaridjihundrao. E mafura ngapvahulwao, karina ushinda rimwambiyeni idadi. Karina ushinda rimwambiyeni idadi ya ritili ngapvi za mafura nde zandjiya harumwa mna meli woyi, ya uka mna meli udepane. E pvanu e magari ya himanu piya, kanga mwana uze mendje, o magari yalo takbirani kume naya. Kume naya nde ya hima pvanu. Emba kadjo koshinda yandjiye, emba pviya hadja kadjo koshinda ipvehe pvanu, sha zero nao e magari ya hydrocarbures nde yatrende, yarengao e mafura ani makhsus, nde magari mahuu ikao ngapvaliyao mafura mendji, ye magari mararu ya mwando yasa yaroha, yakao udepane, ipvwa dju, ili watriye o mwenje, ngamdjo kaya ngapvo mbawa za mamwe ikao kazidjihundra mwe mabavu ngapvo Itsambuni, ngari amini ukaya Itsambuni rahangwa djatriniwa karitsudjuwa. Uka le beni la raru laroha, hakahubiri Itsambuni, ili unishiye o mdji wa ezi. Izo tsi ndrongoo ikao, ngaridjo shinda rimnikeni uhakikifu. Sha izo ridjo shinda rimnikeni uhakikifu ya ukaya e mafura yahisa ndiso siha harumwa e meli, ngapvo magari mararu yahisa yaroha. Ye maili, liho tsika undjia, tsishuhudia yokaya, ye direction yahao, yaka hwenda pvwa dju, yokaya ya sécurité wani moto za hifadhwi. Hahwendelea pvwa dju, sha le gari la raru ikao liroha na mihoporo, tsina ushinda nitowe uthibitifu. Ya ukaya linu lika hwenda Itsambuni, hau lika hwenda pvwa dju, abadan, hau lika hwenda Mitsamihuli, harumwa ye réseau ya Mitsamihuli, tsina ushinda nimnikeni uhakikifu. Sho uhakikifu ndjo mnikani, ndo ukaya ye magari yaroha mararu, ye maili yendelea pvwa dju, ele dzima raha karitsudjua. Ani mnikeni uhakikifu ya ukaya ye makati yanu, ye Itsandraya ya dju, isa yunishiwa mwenje. Izo ngamhakikisho, ukaya pvanu nahima ngamono, mwenje usa unia, ngasina takriban dakika 10 mvani, o mwenje usa waswila mwe Itsandraya ya dju. Sha harumwa o mdji wa ezi, be ikao ngami hambwani kabisa, midzuguni kabisa, sha ngamhisi hama mo mdji wa ezi, raha o mwenje ngodja redjei kirasmi. Haizo wangalizi watukufu wa Al Comores, linu tsi ndele bombe raka ombeya ye Komori yihundre. Tsina pvanu abadan. Sha ngamdjo zidi unswamihi nirohe mbapvi pvanu ikao ngami, be ikao ngamdjo ona udu, ili nishinde nangaliye harumwa o mdji wa ezi wa Moroni, eka o mwenje usa ushindi waswili, ha umakinisha o walo hule, ikao ngwaona ze fami, ngwaona ze ndrongoo zontsi pia ikao wakaulindia usiku wa mada unu, o mwenje uredjei ha haraka, ha ukaya rikaulinda ukaya rangu pvo tasi, o mwenje ngodjo waswili, na masikitifu, kazidja mkini, hama nde namna ikao ngari. O pvanu niliyo makati yanu ngamono harumwa mdji, yani, mono Badjanani, ngamono o Mrambwani, wadjau. Yapvo makati ndani wayo, ngamono, ntsushindo hakikisha ka mwenje uredjei kirasmi, sha amono mwenje yauniha, ntsudjua yani mapano, ntsudjua undo mwenje wa Sonelec, sha Itsandraya, ngamwese ngamwonao Itsandraya, isa o mwenje nguo kirasmi. Haizo wangalizi watukufu wahe page ya Facebook ya Al Comores, ndo mwenesani ukaya eze hazi zinu, pvanu rika hudja rihakikishe kweli, ezinu kweli mafura ngapvahulwao, holiho nde zaka hambishiha, ridja rihakikishe uka mafura ngapvahulwao ye makati yanu, wahisa waroha magari mararu ya mafura, ikao nde makamio mahuu ya hydrocarbures. Ye maili, tsishuhudia ukaya ikao faliki hahwendelea. harumwa ovadju, ledzime la raru rahandja hisi. Mvali hama omdji wa ezi wa Moroni, kantsuona nayi. Ngamina manukurwa, unu mwenje kirasmi, usa uredjei harumwa omdji wa ezi makhsusu, nda hunu Badjanani, hwendelea Mtsangani, na hunu Mrambwani kaunga mmono. Sina ushinda ndrongole Caltex na Zilimadjuu, na iho sha mwono makati yanu, mwenje ngwendao na uredjei kirasmi, hama kamalanda. Haizo wangalizi ndo wonesa ye makati yanu, ya ukaya ngepasa urilegeze mapicha hatru rangu nda hunu poro ya Moroni, ili redjei ho makazini. Miadi ndasi nanyi, ngaromba Mwenyezi Mungu, haina ndrongoo zidjo udjiri, rimnikeni izo, wakati wa ladhimu, kaya, nyi mdunga Al Komoria, ngaromba Mwenyezi Mungu, rudo mnikani ze ndrongoo wakati uyo uzidjiriyo, ka hazi kaitsi nyangu sha wadjau, ngepasa pvanyu mdjuwe ze ndrongoo namna ikao nde zidjiriyo, harumwa ye ntsi yahatru. Haizo wangalizi watukufu, apvo ngaridjimlisao, rimwonese ukaya ngasina takriban dakika 30, hwenda dakika 40, e mafura yahesa yaroha, harumwa ye poro ya Moroni. Resa takriban dakika 15, omwenje wandiso redjei kirasmi. Ngaridjimlisao ya ukaya magari mararu ya hydrocarbures yahisa yaroha hunu poro, nayo yabaliya mafura ha hwenda yasahilishe ha handani nde Sonelec. Ngarihakikishao ya ukaya ye meli nge pvahuwao, sha karina udjuwa ridjuwe ritidi madjana mangapvi, zihwi zingapvi, mengo mingapvi, nde zidjoka upvahulwa. Hauka karidjashinda raparisa dhwamana, ramsuali, yashinda yarambia enamna eze hazi zifanyishihao. Sha izo rihakikishao magari mirondo ha mirondo, haina gari ikao lo upvahuwa mafura na urenga mafura. Reka nde hydrocarbures, reka nde magari ya nafsia, ukaya ngapvo station mbali na mbali. Walio na magari ya nafsia yahao, ikao yo ufanya hazi. Haufanya hazi harumwa ze station zahao, magari yanu, yahisa ngayo harumwa ye poro ya Moroni, randzi nde makati yanu. Le gari la raru, be kwa ngasi hule, sha mimi ngamshindo tsiliwono. Le gari la nne isa ngalitulwao ye mafura, handza lirohe, litapilie, reka nde ze station. Sha ngariamini ukaya omwe mafura ya mwando, ngayidjo sahilisha owakazi ili waunishiwa mwenje harumwa mdji wa ezi, harumwa ye Ngazidja, harumwa ye Mabavu. Apvo ndo nesa ukaya harumwa mdji wa ezi, hunu nilio ho kiblani ya ho mdji wa ezi, yaani Badjanani, Mtsangani, Mrambwani, na pvo Café du Port hwenda, ngamwono mwenje. Yapvo ngamhakikisho Itsandraya, omwenje nguwo, ngamhakikisho ka nguwo. Yapvo hata mpaka nda pvanu, wangalizi watukufu wa Al Komoria, ngarishukuriyao, ele pvandza mwabaki mwadunga ye mapicha hatru, ngaromba Mwenyezi Mungu rimnikeni za nyumeni, zidjo ndo kaya wakati wa ladhimu handza Rabbil Alamina. Eze djamaa zontsi pia salamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.